Flechas. Bola de fuego. ¿Qué hago? La bruja. ¡Oh! No me sale. El baby dragón. Qué tonterías estoy haciendo. El príncipe. ¡Ja! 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 ¡Titiririt! ¿Qué más? El mini P.K. Rapid. De la segunda arena. El esqueleto gigante. Ese. Los esqueletos. Los Spearows. Creo que. Sí. ¿Qué más? Bueno, de la arena 3, que sería la de Museo de Bárbaros. Los bárbaros, que están bien bárbaros. Qué tope. La furia. ¿Cómo se dice? Sí, la de esta, ya no me acuerdo, la ballesta. Ahí está. Sí voy a decir otro, pero ya no me acuerdo. Bueno, pues vámonos a la fuerte P.K. El Super P.K. La horda de Spearows. Sí, la torre infernal. La de esta cepa era una igualita, solo que esa electriza. El dragón infernal. Ay no, el sabueso ese casi no hace nada de ruido. Luego haré una segunda parte de los sonidos de Clash Royale. Bueno, adiós, bye. ¡Ah!